Nō reira, kei ngā amo tītoko i te reo me ōna tikanga katoa, tēnā koutou katoa, nau mai anō ki te karere i tēnei rā. Kua tohua a Muriwhenua hei whakaihuwaka o te whakataetae kapa haka ā-rohe o Te Tai Tokerau. 12 katoa ngā kapa i tū ki te whakataetae ā-rohe i Whangārei i ngā rangi whakatā nei, me te aha, e toru katoa ngā kapa ka whakakanohi i Te Tai Tokerau ki Te Matatini ā tērā tau. Anei rā te pūrongo a Rāniera Harrison. Oreore kau ana ano te hiku o te ika. E kori nei nga toa o te whakataetae a-rohe o Te Tai Tokerau. Kāore tātou kia moumou wā, kia tekau, kia 12 wānanga, kia ono noiho ngā wānanga, nō reira me double ups ka tika. Āe mārika double ups ka tika e ai te kōrero te toa karapīpiti a Muriwhenua. I te whakataetae ā-rohe o Te Tai Tokerau i tū ki taua tawhiti Whāngārei Terenga Parāoa i ngā rangi whakatāne. Rāngangahu mai ana te hākari i kura mahoratia e rātou me ana tini kaupapa i tēnei tau. Oh, he rawe. No, ki a mātou, ia, he, he, he nui te ngao ki roto i ngā noho, i ngā wānanga noho. Engari mō Muriwhenua ko te hiahia kia, kia tino kite i te kaihaka me te, me te hauora o te whānau. Āe rā hoki kai te tūranga tuarua nō roto mai o Ngāti Hau ko Hātea. E kakawe nei i ngā wai mahara. Kēkē anō ai rātou ki te pīki kanikani ki Te Matatini a tērā tau. O kei roto i te ngākau o Te Tai Tokerau tērā hiahia kia tū rangatira ai, kua roa nei tēnā, tēnā āhuatanga e noho ana ki te wairua o Te Tai Tokerau, ngā Tai Tokerau. Nō reira i te rā nei ko te huawaitanga, ko te huatanga o tēnā, ā, kua roa nei e pupuri ana ki roto i te ngākau o te tangata. Ētahi he kanohi hou, engari ko ō mātou ake tamariki ērā. So, you know, they've been learning all these years, and nā kua tae ki te wā kia tū rātou, so, āe, kua whakatō tērā kākano. Ā, ko ngā mata whakarewa ki te wai ngārahu ko Waerenga Te Kaha, ko eke nei ki te tūranga tuatoru, Ā, e mārō ana te haere. Ki Hopuhopu, a te tau e tū mai nei. Uaua. Uaua i runga i te heke, kaha heke werawera. Engari ko te mea nui, tutuki pai ngā mahi. Ā, me te aha e ai te kōrero, ngangahu mai ana a Hurupango e hanatu haere nei. Kei tā ngā toa whakaihuwaka o te rohe i aianei, e huri atu ana ngā tai. He auau engari he pai, he pai te tū ki taha o aku tamariki, ā, kāre he mea tua atu i tērā e hoa, tū mō te kāinga te take. Nā, ko ngā kapa haka o Te Tai Tokerau e haere kotahi atu nei ki Te Matatini ā tērā tau. Raniera Harrison. Te Karere.